Pon a topic, yuh know, mi a tell yuh seh Jah know, Father God, mi see di news, yuh know. Wid how much mongrel, yuh know, get di opportunity fi gone a Canada, yuh know, bredda. Man nah lie. Pitbull, unu nuh have no chance. Mi a tell yuh, that's why mi love my mongrel dog dem. Hello, people, people. Who is giving dog visa to Canada? I have a couple of mongrel dog in my area. Can you pass through and come grab couple of dem? Cause mi know dem woulda glad fi di opportunity, especially madda one dem weh waan have dem pickney dem over foreign deh and cool and get some Canada dog baby. Oh my God. Mi seh, if mi ever sight dat di plane deh weh a carry di dog dem, mi woulda haffi fan it down and seh, "Stop there. Let mi greet every one a dem. Mi happy fi unu dog."